Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bigiman fu Total Energy Kasernan fu taki nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi. Èn owktu presidenti taki nanga bigiman fu Staatsolie, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi tyari a fesi taki now un kan taki tu sure a oli sa kon. Te a oli bigin e kon, dan den e ferwakti, masra Patrick Pouyanné taigi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na 200 000 bari oli o kmopo ini a gron ibri dei. Disi sa bun gi wi ekonomia, bika wan pisi moni fu 20 miljard Amerikan dala Sranan sa meki na ini den yari baka di a fosi oli kmopo ini a gron. 8 fu september di psa de, dan Granlanti go sidon na tafra nanga den bontu fu BBS, Bijstands nanga Beveiligingsdiensten, a bontu fu den sipiri nanga a bontu fu den brandweerman, den kiri faya basi. Den disi ben saka gi junta bika den no ben de satisfaksi nanga mofo di meki èn pe sani no kon seti. Baka di son sani kon na talmenti, dan 12 fu september di psa de, dan wan konmakandra ben de a dyen fu Granlanti nanga den bontu di un kari a fesi. 12 fu september di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi na en kantoro fisiti fu wantu businessman di kmopo na Sina kon, di taki den wani pusu moni ini wi kondre. Representi nanga nen owktu fu Shanghai Civil Engineering Group nanga trawan sori na tapu taki den wani pusu moni na ini grongudu tori, seti pasi kon nanga bow oso. A marki de fu pristeri Granlanti sani a tapu papira di den denki fu du na kba fu a yari disi, a tori di sa musu psa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.